Katrina, hi. Bhfuil mar leir le faoi rud éigean. Tá sé cinál líon táfatach. Oh, an dochtar ord nó socha gur mo chóirlisa. Cas an tíd ceart nach. Please, Katrina, just éislam. Bhfuilm dá deoch éigean surgery níos daoine. Tás tíon bhaim cás Joe a phléilead. Ní sé rochtar. Ach ní duine go áhachtaí Joe níos mó. Tá sí an túrim dochtar professional deirimiid álamachchan seo. Féic, Katrina. Tás agam na réití an bhirrteag an gomála chéile thar na blianta, ach ná tógéis sin amachar Joe. Nis tá go leor taide dénta agam ar a cás, agus tá sé ríhabhat a gnééis dóid tú leis an méid tá rá agam. So, ha múla am níos déanaí mar sin. Right so. Oh, Daniel, tíach fear mar chortú. Abba. Ja. So, cé is le mí áit. An tásad gúil an ó fi go heicní léideal. Bhfuil tá plein gnóidúnta amach maidir leis. Plein gnó? Ja. Bhfuil bhí mar cumú go bhéit mu sííach sa phlé. Se, bhfuil caiisteach cópaigh marúnaí nuair a bheith seanta go. Ach suirtú cóp teang. Táipáilte súsa go agus chuileród. So cdíapa. Well, cai mé man scrúdú cartaí an ar nó. Ach tuchtú rá se? Ó teacha, nuair agus má búntasar ríide agus mar sin de. Fáin caiim ar. Ráithhaach. Breanna sé líam. Is cumlam sa ceirtí sceústúide ach ní bheith sé bhfuil chuilechintí se bhile. Ní isám cum go gobar. Éislam san na sihaí. Gear tú le gúil seachtainna le narúmachcha sa bhleitin. agus ní bhistelam sa am sí a halting saitin sin hís rotin. Alright, slán. Leama leanna. Nína tú deanna go níomh tan teifan hís gus ní tú má má fear. Right. Agus sabhla macht dé sin peidir nach chufa a tícha ag denníos sin. Ach nína me sin séimiidir go máile sí le machcha sa bhleití héna sa chu bogastí. Bhile nach chiile go le cethad leanna rodíisina lena. Anú ní ar chuide bis a gréúín sin. Ní lenar chuidínta be. Amsa tá sa feidir. Rial sí sin dhéim seinine chuidir strai. Agus tá a tenkja chuil créú sin go bhd bhaine se le cuasaí marrá. Tá sam go má bh choilechaíná. Na de chuoine me de glóine chun berní bhracha sin anna i chéarna. Iad chud céanna tarlún teis. Bhile, holtúíomh sé dáhhar a chéile an báil séir agus i dheoh. Dúir me hána feidir agus dear méríiste. Tá drochhrín le denníos sin. Brean bhile chuirsí sin ar a hen tain an scobuid. A thugáinú le bat agus spóirgin ní nachíon agus níor ceartam síí an stecha hachan idir dóhús. Ach ní chuidir denníos sin an dal mgramsa, Tá mi se gárá sin le a feidir an dá lágus bhaidir me. Ag sin ceart fada a bháidir. Bhí sam sa gúnaí go dáneach an núnteachín sin triblóid ach ní éisteach Angelum. Brean ar Angelin is, tre sé méid crárí har an denníos ara. Anne cogur Eúrógus trícha agus ar a bopar a bhí henis agus lána agaí. Finish the store. Want to kinch inis nach níos tú piece of toast. O dad ní éitin. Ef Misha! You know tá sé go háan wai bollag tín. Siún chés John Haggers ar fad. Dad, tá mé búd gantas ní mag amag léomh leabhar snéadúirt cinint. Cadín tá an ceall bedtime stories about? Well, a leid ní léon ligad a sense of humour, huh? Okay, just yet me móla. Well, Dave. Ceir tá tosaigh déanamh an seo tám seo do bhaidin. Táda? Táda? Tá me consider scoil na aráise. I'm not just a pretty face, man. Pe rud a deirto. Go you store. Bit tú ceart go Lord, eh? Be me táda, just conneart. Okay, well, feic me nach tú, okay? Dave? Sure. So, Care to tell me care leis an patient? Bíon am mólog. Yeah, right. Ní sé funny. Má haban nach an fion dólog siríomh. Well, níor mar an seans gur dá lág sí sin. Is cinfá sin. Well, níl is go mar roirta aine le réomhréine ach ní fáin lads marna sickness. Okay, tá sé imí nach chuil? Cás clear, babe. Cool, fag sé mar sin. Hey, cut tú gáil? Well, ní ar scoil anyways. Tá gona seach gaile ag bóláil. O sin trúinis na chut an nach léin. Fróise, wat is a crackal túl? Get ons man dad amach. Well, ní is chola inseach tóhfuil. Ó, agus mar léin an támad an sin Crowley, aber leis an bug ceanna fáte amsa, gúil a Harvard tógalach. Okay, great, slán, bye. Yeah, agus túr a bhacha tain leis. Ná big léim hart na okay? Nis, seo a chuid ceam mailtí? Bhil cinnte na mé crosan agus inis nó scóin béidir. Ná tá maráis, gur maithe récha, é? Ó má bhí le.
Gan tas bhfuil an lón mar sin? Tá neart lasríúra gom? Tá ceir leir Tom Sraith mar rud a cinn ar ball be chum héin. Ach tá neart vitamins agus minerals. Tá mar a heile. Just see she's in sin for a second, okay? See she is. Now look, Tom. Tá samsa go riomhá gur bhaithe liomsa atá tú ach ní féidir le seo leannacht a rá leis a gaoth bhfuil tú fé láthair just... Céirt? Leis an fosáil seo ar fad, Tom. Just darin cinál plúcht dad. Tá a héal héin at a freisin beachas het. Tá so gom. Mas tóigh go mé roiimníoch le dearnaí. Ach sé an rud a slúg a bhéta na dhéana goid. Ní anna go deistí man bheith ní seo goid. Tá sama sin, Tom. Bhín sin dís mesanú nach bhfuil min éonú leit. Gáirí san ihe. Gáirí teag. Na rudí hín go hartamach leicin. Bhí ná éimní ar an fút. Bhain sear a go chéana stoi. Jack. Bhí nig smína le tamla nugus. Well, tá cuasaí a bhhad níos éasci a mógad tusasteach an aontaí lom. Níl sam faoi sin, Tom. Ach, ní bhain se lechuimníoch fút. Agus réimá, níl sé ceart nach bhfuimis le chéala. Go háirí gan mar seo, Jack. Céad a deará. Well, what is the go seo? Tá láir na chu blianttí arm. Tá se námid den mós le harasin. Katrina, nach teocha hiig mifik. Le a hol, bheith sé bhd níos príomhádín an seo. No, déalach sé sinú nach bhealach do homeground héin. Aber wacha, ce le ráid. OK. An rud atá mé gurí rá, ná go gapan go cheartid bheithir an áirdil, nuair a hagann sé hiag Joe. Ar ní me an athe le seacha sé ó for sí tí. Rud nach féitin rá fi cholah an hartan seo. Smaoine tú riomh céim fág mín Joe tí go minic sin. Tá sí mar sin ó bhí sin na gasúr. Ná dig an loch leis go mín daoine áirí accident prone. Tá cínte darlín sé sin do dhaoine áirithe. Ach I gás Joe sílam go sin níos casta ná sin. Níos casta? Ce rá? Well, tá chuile hansáin go bhfuil buint ag tinnis Joe le galar intainna. Galar intainna? What is wrong with school Joe Shania Crackite? I don't need costly like balance slow. No, Nina Marashin, Katrina. Brana, hula tú riomh faoi Munchausen syndrome? No, níor hula. OK. Well, thug mé lo mé seo, anas go méid tuiscint níos fear agat ar an ngálar. Repeated fabrication of illness, usually acute, dramatic and convincing, by a person who wanders from hospital to hospital. I don't need kill a bit of seo. Beidir gur bin é an fág gur ilsí ó hasanna. Tá an choras monitorachta agus na hospidéal hallan sin, agus bíonn si de fear amach de chásanní mar seo. Ní réite me seo. Brana a Katrina, tá agan go sé seo Jackart. Ach mátá sé fear. Ar a laid inis is féidir an taú le hí. Taú le. Ó beim sé taú le cear go leor. Á taú naid a chud bríor go lofasas se. Ce bhain nach sí héidir rud? Katrina, is galar cliniciúil nabhcodínta é Munchausens. OK, gúil sé nabhcodínta tá na mílta cás an sa tír seo fiú. Ní réit an gúil sé go ránachta. Sí os mo chóir. Gíideach na fairy tales se chun. Katrina, just éislum ar bheith coppla nóméid. Éislet. Ce bhain níos sin letsa. Peach mach sa má cosar a dair héin. Droch gochtúr eile. I gur grunne go muinte na háite se I muil sláinte. Ní sé sin fearáilte. Téú tá féart sa bhí sear fad, na go maid tusa fáil letra an Medical Council, nó habí get a líonte barí héin. Dúm sé cíte go sin na gochtúr. Oh. Hi, Denise. You're so grand in Ellen Shaw. Yeah, go mé ra a choiréis. Ní héanaach go tá eile le déanamh. Yeah, right. Liam, hastig gom leabhart leat faoin méid a thorla. It's just... Brenn, Denise. Níor mis de hada na bechim bart. Yeah, well, tá mé cinál imníoch faoi bhóire. Oh, mo. Níor sin tadach nela bí cínte go. Well, cín chuir féidir bheith cínte. I mean, chonig sé dóhan. Miscal. Well,
Ní le chrohaice. Ce bhnearach sin seo. Blantanis, os caint mé bháda, well, tá sé gar go mocht túach. Oh. Ja, me caint le agus. Well, tá sadnar tá. Ní tin sos ag mámasa. Yeah. Well, is dócha goach sin níos fear amach na amach. Déit a crudí fá cinál awkward má anam. Fair play, Denise. Bhí sam go dtí Siúnir annach rú tealdach rénos. Céir dí airs mud le mac. Oh, just aber... Well, go bhfuil amach bhí méid a sa bob agus nach sé ar titeach le Angela maiolad. Sin fan nach chastú ag mach tún seo níos mó. Gus bin atá sí árá? Well, níor tí lomsach. Oh, yeah, right. So, cá deoch tú rénos? Ó, tá sa tain líam. Tuach a rud a cint. Well, thank you, Denise. Sarah, what do I do now? Nisha in the pumping. Eddie be fan second and tar sé mí sí a take away go hen. A mecht me an cauro le. No, níach, just near to go my gerekel. Ma can do. Tíar a méistór. Willis hat sin scerdianas sa héra. Ach bhfuil leat síos a gnáprion agus bei mise táhain teag a telisa na bíoh báte sort. Right, one more, Ray. Tá méistór. Gus cemfá hénach mein. Agus ní me ráchóling go mé mór an defir a réis ar a bachanedit. Nach hílan is bháile go meach go sagad se go má, bu mu crúg a chatám se go lá. Hanúta sé hen crog a freisin, se an tíana am bháinna déileo. Chil bhil ní sé fellú na chuine agus siúpa le a hain. Dín dearmada sin fé láidir feidir tan teach se le benú agus gá húsci gáína a 6 féra. Áráit bhile, áráit. Ní a chola láideag an corp chrístaisteach teach den. Hello. Sin tú am budeal go chosca tan sin bhama. Lumas tú caiint bháine? Deile. I'm na bacra sio me héin. Sarah, bhfuil í crúg a chís a siúpúir. Má tá héad, smáta códí níci le breanna í. Mama, tak sé seo bhád doce. Stop a líam. Ar a líam nach chula set sa fós go family muide. An ní bhórce bheit a straid ar hartan seo goach me a behart. Sin sé feidir. Mu sé a chéad báilte héid. Dé mu sé tú bádarráil teine. Suas le a staín sin má fear nó an árá tú chu dé. Eddie! Rina, híl mar go tas Somalia. Chin. Oh, tá me teen, all right. Teen, which is a bail motion tart. Kert? Cared. God, can't be that a club or a Dave should be mert Anya. Kert foon. Gur chodr mud le chéile? Oh, God, Eddie. Can't wait, and I was like a man who clue beg a latchin.
Na ceapan de sin le críata a gúnaí. Ní cinn teach begus tá in is restaurún. Yeah, well, sin mar tá, so just caiimers curstús leis, all right? Níl mis go gus a duine bh go harta cinn te ráflaí gránna fum. Chéad a duile be sem go me súlúir de cíns. Branny, caiimar seo a phléigart. But cór go metú rééis rálam. Ca te ceistad? Come on, Rina, Dinnis Rosa chulahortum. A Dinnis Rosa, céir dad. Fúts agus... Tás at. Gúil tú ag súl. Céirt? Look, tá sé all right, just caiimar tú ag an Iber Mark. Ní se all right, Eddie. Ní an bóg a micro a gailinse nach. Ní mis se súl. Ní tú súl? Níl. Cert dáras níl, ní ag disgóta se gail. Bí cuaach le a hen go líam. Tá má ríú ama. Tá mar sé dearnach le nóbar mar táise. Ní me gur bheith tribal a lárá sé ríist. Tá ceart ar fád ag líamhir. Creibs níor mu chu cruúga chu riamh san head, gan trocht ar cholín a fácéidir sin sa siúp. Mátá sé ícuid. Tá se a teachtain se. Ná meige. Ó, bhaid in bhealaí láhór. Ó. Háid an bheannaí, a léite go rud le rá. Tá ar an cac bhí teachtá sin? Jé, bhfuil cat bheith cuaach le trína leontaise. Tá rud amháin Jo, ní bheith a gal garga sinnéid sin na ríist, ní haine tí teide le triploid. Meidjin gur bheith an amach, grotas a go te sér. Spinna dúirtí? Wa ní go tíirech. A cheapachtainna be beagra tú réile chu straight jacket. Í héin, i cheart chu straight jacket. Jé, bhfuil beit go sí faoi go leor brú ag an abrn ar a cins. Bei sí faoi brú all right. Bhfuil secad é héin, Jo. Bhí go bhar daine gáil sus go blá clia, agus túrim specialistáil. Specialist? No, chaidí a chaid sí dónam go gambit chail go fáda sin. Jé, ar a leid, beite go sin huas cetáirt, gus cedí an smúid faoi. Gus rud amháin eile. Spáine sé nach chuil sinnéid nach ginn seach bréag go lofa. Agus tá se tucha fao dearagam thumáid na bhfuil éon thuras éfachta a bhéim fás an pepper na hafiige a chuúsa. A seo máta sé reachtainna go níú farin na radio as an tégus an caí. Bhil se sinna deanna gombeid na siimplaí, Hadí go sé bheith daríide. Cínta se daríide. Se friggin láras do muid caiint faoi. Bhil th se an tinthte rinneí seo. Hadí gom sa cosú na hadámatí níos mó. Híle camú cinn tíanana faoi seo. Tá sin forras go leir a réití líam, a near a chláustar na go léisteart lenne. Be nach níosteach láras lein. A cá éilí néisteach lein. Dí theas cóisisin. Brenda, tá sí snefig im nach lí. Cumid gléchar, de mu go láras mí craicail nach chu ná jobí na gceart. Agus bhil tá an bhhar go se go réití dasin, hol be fanna fátar. Ja, ní bhain dá ráhaice. Tearmid lei, go gá sesin imimecht nó camúid imimecht. Ú tú lom? Go mí maid an sibheice stór. Leis go ladhfuil a cechúil sagart. Míle bu leach déh a ní tá a bristéréchaid. Ronne ar extrais agus cholle hósta, is blas a beúil rútína ein lúntan ferpacht. sé deabhre a bhélastar. Man go se chuoine bhar main me feidir. Ceir do chuir ní bhla nó sa staide? Mu sé tíráiteach feidir tá feitis mána marm sa méall choil hort tátálaí mar dearrá. Gepa tú sa feidir go leiche bhaisteach tarú sa teach. Cead bheith tálaí. Tá nó sinna decéir television scaiti faoi spridianais tíí siúla mín taimh síntab. Mes tú chuir test sinna bhálacht dorain. Ide sé tifiáil bhil má bhean, cecha goidir test máachtarin, a níor na muide tádara. Ach tá droch feeling cinn te feidir. Mána má chuir tes máach téanaí, ní hinnta sa be. Go máach díl sté go te bhá. Báide, fág tí amachchas, man ar a bain apátegilis. Ide gur cantla cinntearta séra. Tá cantal orm. In te mis chuid cefa. Inis an faoi sin. Cabhartá sin na séra. Is cuma cehaid me. A caiisib sin bíú hamsa. Fhí nárdú páis sin. Áráit a séra, mína me se go teta sean siimplí. Begin in ardú páí thuair go cholíín tamlochan le me te suas go dtí minimum wage agus sin bhfuil lán. Agus tá deall í trá nach bhéta si nárdú páí chéanana chuir tamsa. A séra, tá sa difriú le ó. Tá cholína chu sú stamp agus duna héon thusa. Duna héin mis. Agus tá sib serálamsa go sib se tásta ardú páí ó thugus draintear a cos le cholína cáin. Agus mis sin se gláhacht ar féideach í suaracha. Brean bhama,
Tá táheargart agus jab bidé agus mátáide, a sé cebar tún péslip sin níháin teáit. Nach main an inis. Bhfuil leid, fe me má cá séam le mu inon héin, is mór an náireite. Agus gacha neána me go tead fémú híal. Ar a rud a bicceart a dtíanú sa teach nach me héin ó rinne. Á mar sé hí bandach meach sé onad, rud chu suach sin íonna. A frosteinte, nach le sé drám sin néine chota. Ei, na bí í gló, búil se begar go glas an bailesip. Sin na díach tam i geirige, go glas an baile muid. Mar níl mis sé sásta, eibri go bhirt chráharí seo dí spó. Agus breanna gé. Níl deire leis sé scéalt se fós. Níl leag o'r closí a gé fai. Jack, ceapan gréintachas maina. Ní ceam do bhfuil se rá lúna tadanna? No, bachorcha téanagus táma bheile chéile. Tás ag más bhíon bháile sin. Gus go háirí is agus tás a tíins go le hort. Béidir. Se táfaach duna cinn sa bhead. Duna cinn sa higann sú agus atá go mór ingrálet. Tá sama sin. Agus, well, tuigim freisin ceáid deachras atá sé tána na inta seo. Ja, well, tuir tar fiú gúd se níos stochrann sé tá go mór ingrálet. Benny cama éilú an teach cama obair cinnte na go mar creáilse. Tá tám go má, tá se róhá uanta, ach níl mar leaba mó bháis, airí mar ná sin aige. Ja, well, seas go buna bhealach agus sin déile le sealug, le pétrach dort. Hey, Brenna, tas muoinam. Ó, aber leid. Well, cifach dagan tú reis seo, a gobar scafe. Seo? Ja, ní obair chromnis na teada. Tiad a híochttasteach fe coplúach leig, pléiles na conta sí agus sonras dí mar sin. Ach, nach móil nach méir tá se ar fád a phléile míhall, na? No, be míhall tá, is be áhas an dáin ar hueca le reis a gobar. Agus tuair se sin teisgóti éú an teach a fa písa. A bhealach a cint ní dálan go maach Tom rá hóga leis an swaine se. Na bí chéimí bort fí Tom, pag fumsa. Dar me se leis go gunne me súl an dhéir go dúirt. So, ce dúra? Well, smála ar deire. Haia, ce chultú níos? Ceir smá. Cén cinál bloody únte go héin, Rosa. God, ginseach go éidir go mar sa súl. Oh, is right. I mean, can I be here that? Look, give me the cap on all these shit chleigan. But I'm not real now. Fish is the heart to get fist big. I mean, shouldn't I have huh? Jesus, Rosa. God, can I be here that? Read my lips, okay? Nilma exul. Keert? Niet zo exul. Oh, boy, ik zei die. Real naar weer net één aan voet. Oh, give me a gap to us anyways. Well, from our pregnancy test to side is a man. Just help me. Oh, gap to. Wat bij ons dat allemaal niet lumsa. Oh, thank God. Brenna, Brenna, ta bron of in brasach haar vaad. Ach, just me geen zin terug wat ik zoel. Zo maast ik heel Wanneer gla Nancy, hè? God, Brenna, niet veel gezegd. Oh, you're right, Rosa. Anyways, get to Tains Dave. Will I hunt her go Latina? Oh, please, we gaan rot am let. Yeah, well, Mona Linja. Cause Marla Nancy. Sinead! Oh, Nieta! Give me that feta. Oh my God! Posh team. Oh, heel na die verder. Nieta go lang. Na bí an brí bin se bháil máda. Sa sí an sin agus Sraith me siú comppaíon 10 té an bharste. Gus o'r literí se feder. Oh, waith yn fan i'ch lorwr. O, wa mwy feder. A cén deáil tan na sera. Ta si harri ma cha siete si. Agus ni fe si reis si ist gyda cylog i mewn stein. Ta mae cyntin si feder gybyn tylig o walch ta correct tesar. O, mas bháil. Na bach chorbe le má bhe. Díadílis choréiteach. Lus a ceir a héanach támu dína hólí seo ceart an héana seo. Brennan is a chulín, cahamú chat le chéile. Nach mis rud céan a chuid.